Kono. Iya Pak. Mangga memenang, ada memenangan. Awak nak apa bini Pak? Begini. Iya Pak. Aduh benar tu. Ada Pak. Siapa nama orangnya Pak? Leha. Leha dan beranak limo dan jando tu. Iya. Leha lo balik. Usah ba oi bahkan tak juo. Usah ba oi mama so ambo menyuruh kawin jo jando si upia Leha namanya. Mangkonyo aba-aba kanda sakete aba manyasa dewa angsa pana enga urang suko wa tula buyong pono. Leha uranan abah suko iyo jando Allah barana limo kalau abah sebenarnya Allah tadayo ranca abah sajo kawinan jo inyo Sampai bila wa antarui mambujang surah kawin de abah sayang kawang upia Leha walau jando kayo gadang indah taraga dewa ang hidup sanang senden tarimo ba pinangan upia Leha asakan abah lai bahagia ini abana Allah maraso sanang bulan di muko kita barale gadang usah ba oi bahkan tak juo usah ba oi mama so ambo menyuruh kawin jo jando si upia Leha namanya. mangkonyo aba-aba kanda sakete aba manyasa dewa angsa pana enga urang suko wa tula buyong pono. Leha uranan abah suko iyo jando Allah barana limo kalau abah sebenarnya Allah tadayo ranca abah sajo kawinan jo inyo Sampai bila wa antarui mambujang surah kawin de abah sayang kawang upia Leha walau jando kayo gadang indah taraga dewa ang hidup sanang senden tarimo ba pinangan upia Leha asakan abah lai bahagia ini abana Allah maraso sanang bulan di muko kita barale gadang. Itu baruan abah. oh iya Pak. Pokoknya asal namo jinyo kita barale gadang. Ayo Pak. Mau mana? Pakai organ. Pakai organ? Pakai wayang? Kini nak pulang dulu. Oh mangga pulang Pak. Yo, lihat lah dulu pulang. Oh mana itu? Iya. Ada di Pak. Iya Pak. Kunya Leha tu. Iko Pak. Iya kok. Dah Pak. Kamu tu? Dah.